Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwaswera bwanji Amalawi nonse chigawo chakumadzulo kuno? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Tinasowana, ndikasowa Malawi musamadandaule, ndikukhala ndikuthamangathamanga kuti tigwire ntchito ndi bomali. Paja tikufuna kugwira ntchito ndi bomali, tikufuna bomali zimene lalonjeza anthu zikwaniritse. Ifeyo tipereka 3 years, tipereka 3 years yokhazikika kuti tione ntchito zimene anthu amene apange. Nde kuchoka pa 3 years kupita uku tizakhala titaona kuti kodi zimene anatilonjeza atipangira kapena sanatipangire. Maximum imene tapereka a Limpopo FM ndi 3 years. Achakwera tinakakamiza mpaka 5 years yonse, mpaka 6 years, palibe chimene chinachitika. Awa tikungowapasa 3 years maximum kuti tione kuti atani. Komano ngakhale tapasa 3 years, tatha kuonabe kwa masiku ochepa amene iwo abwera a mbomamo zinthu zachitika. Choyamba ndifuna ndithokoze ku unduna wa Escom, mutangomchosa Kamkwamba ndani ndani uja, anthu ambiri andimbira magesi kuti matelefoni kunena kuti magesi lero anthu akhala ndi magesi almost 12 to 13 hours osaona vuto lina lililonse lothima, zimene zikusonyeza zonoti inali sabotage yonena kuti anthu azinena kuti boma la DPP likulephera. Nde chigawo chakumadzulo kuno ndikubweresa nkhani imene anthu ambiri adzidzimuke nayo, angakhale aini ake aini ake ankhaniwo atutukumuka nayonso kunena kuti kodi iyeyi nkhani imeneyi waipeza bwanji? Zikuchitika mu dziko la Malawi. Choncho Amalawi, tikudziwa zonena kuti mu dziko mwathu tinali ndi boma lakale limene limapanga za ukamberembere, kumagwiritsa ntchito achinyamata ndi kumamenya anthu ndi kumapanga zosiyanasiyana. Choncho tikuyankhula pano achinyamata amene akuyendera ku bwalo la milandu kuti zona zenizeni zidziwike. Ndi chodabwisa kwambiri, pamene chipani cha MCP chimalamulira, a DPP amadandaula kunena kuti MCP, taonani zimene akupanga achinyamata anu, zimene mukupanga inu. Kuyankha kwa a Jessie Kabwila kunali kuja konena kuti a DPP okhaokha akumenyana. Ndipo nkhani imene inachitika ya Anamiwa ija, kuyankhula kwa Jessie Kabwila ananena kuti Anamiwa akumenyedwa chifukwa chonena kuti asemphana ndi azizawo, sanagawane ndalama. Mundichitira umboni Amalawi. Ndipo nkhani ya kumbowe, a Jessie Kabwila ananena kuti nda DPP okhaokha amene amamenyana. Ndikufuna muzindisatira Amalawi. A Jessie Kabwila kapena mneneri wa chipani cha MCP anatiuza ife Amalawi kunena kuti Amalawi musatangwanike ndi zimenezi, ndi zopanda ntchito, anthuwa akumenyana okhaokha. Ndelero chipani cha DPP chagwira anyamata awo aja a Jessie Kabwila amanena kuti akumenyana okhaokha aja. Chipani cha DPP chalowa mboma, nde chikugwira anyamata a DPP amene amayambisa chisokonezo. Nde Jessie Kabwila yomwe uja amene amayankha mu nthawi ija kunena kuti anyamata awa ndi a DPP, lero akukapezeka ku khoti. Amalawi, anyamata awa anali a DPP kapena anali a MCP? Ndikufunseni mundiyankhe, anyamata awa anali a DPP kapena anali a MCP? Lero DPP ija yagwira anyamata aja. Anyamata inu mmafuna kuipisa dzina la chipani chathu, nanga si anthu akutchedwa a DPP? Lero a MCP ndi amene akusonkha ndalama ya ma bail out. Anyamatawa anali a DPP kapena anali a MCP? Muzindisatira Amalawi. Tikamapanga zinthu tizilingalira chokudza kusogolo, tisangolingalira cha lero. Lero a Jesse Kabwira akuyankhula motumbwa, akuyankhula mochuluka, kunena kuti nkhani ya a Klaus Chilima akuti imene ija tiyisiye, inapita kale, inafufuzidwa. Lipoti lake limene munangolipondaponda ndi mapazi lija, nkhani yokhuzana ndi imfa ndi ya Chilima, commission of inquiry, tikufuna tipempheretu ife ali mpopo mutikemo, tikakhale nawo mu commission of inquiry mo. Palibe kuthawa ulendo umene uya. Amanyang'wa anthu ali mboma amaona ngati sazachokamo mboma. Lero amasonkha ndalama. A Richard Chimwendo ndi gulu lawo anasonkha ndalama yokwana 4.5 miliyoni yoti akapereke bail out. Anyamatawa nda DPP, nda MCP? Ndikufunsa ino Amalawi, chifukwa amene akutangwanika pa nkhani imene ya anyamatawa nda MCP, koma mu nthawi ija amanena kuti anyamata amene akupanga zisokonezewa nda DPP okhaokha, akukangana okhaokha. Lero ndi chifukwa chani inu a MCP mwatangwanika pa nkhani za DPP? Inu mukupezeka muli patsogolo. A DPP akufuna kulangana, koma MCP mukubwera mukufuna kutuza chani ife Amalawi? Limpopo FM with Comrade Daniel, ndabwera, ndili pano. Amalawi, chigawo chakumadzulo kuno ndabwera kuti ndikuziwiseni nonse Amalawi. Maka ndikufuna ndiziwise aku unduna wa chitetezo. Uthenga ukupita kwa unduna wa chitetezo, Mukhito komanso achiwiri awo Norman Chisale, komanso president wa dziko akuyenereka kuziwa, chifukwa iye ndiye chief commander. Maplani amene akupangidwa kuseriku, iMCP anali mkati mwa boma kumapanga maplani olakwika. Lero ali kunja kwa boma akupanganso maplani osokonekera. Ndiye ife ali Mpopo FM pano patatsuka, sitikubwereranso, timapuma kaye, holiday yatha. Pano tikufuna tigwire ntchito. Amalawi, pali apolisi omwe apasidwa ntchito yotolera ndalama, ndalama zimenezi akuti ma bail out. Apolisi tu, anthu akugwira ntchito mboma. Ndikufuna a president amve zimenezi, ndikufuna amukhitho amve zimenezi. Anthu amene akugwira ntchito mboma, ma civil servant, akugwira ntchito ngati apolisi, koma amene wawa apolisi amenewa ndi amene amagwira ntchitonso ngati apolisi koma kumatumikira chipani chija cha MCP, akutolera ndalama za ma bail out. Ma police officer in charge komanso ma police unit ndi mapolisi ena onse amene muli iMCP akutolera ndalama zoti zikathandize anyamata ma bail out. Ndipo nkhani ikuyenda chonchi: akuluakulu apolisi amene amatumikira chipani cha MCP akusonkha ndalama kuti zikathandize anyamata azikwanje mawa ngati akapasidwe bail out. Akukambirana izi m'magulu awo omwe anapanga, anapanga magulu ama officer in charge am'maboma onse, komanso anapanga magulu ama police unit konse kumene kuli a MCP. Choncho akusonkha ndalama yonena kuti Mawa kukakaperekedwa bail out, ndalama zimenezi zikathandizire anyamata amenewa. Choncho Amalawi, mukhoza kuona nokha kunena kuti nkhani ya anyamata awawa inali chain. Panali apolisi amene amagwira ntchito ndi anyamatawa. Choncho apolisi amene ntchito yawo, apolisi amene apasidwa ntchito yotolera ndalamayi, mayina awo ndi awa: Superintendent Chimpeni, amene akugwira ntchito pa Nkhunga Police Station ku Nkhotakota. Ameneyi ali mgulu lotolera ndalama za ma bail out. Ndekuli Alpha Supt Joseph Zijeda, ameneyi ali pa Lilongwe Police Station. Nde pali Alpha Supt Emi Njira Yafa, ameneli ali ku Mchinji border. Anthu atatu amenewa ndi amene apasidwa ntchito yotolera ndalama ya ma bail out, yonena kuti mawa anthuwa akakapasidwa bail out, ndalama zimenezo zikathandizire kumene koko. Komanso akukambirana zonena kuti apeze achinyamata komanso amaskini kuti mawa akayambise zipolowe ku khoti. Ndiye uthengawu ndikufuna upite kwa Chisale, uthengawu ndikufuna upite kwa Mukhitu, kunena kuti mawa kukakhale chitetezo, osati masewera, chifukwa MCP yakonza upo wonena kuti akayambise chisokonezo ku khoti, ndipo agwirizana zonena kuti akayase khoti, akhala abwera ku polisi ndi ma petrol bomb. Nde ndikufuna mukonzeke, Achisale komanso Amukhitu, chifukwa mawa kukhoza kukakhala maferano ku khotiko. Suspect. That's Fazo. You know what it is. Ana ovuta kulela achinataliwa, sindimawamvetsetsa kwenikweni maniwa, ndiwolimba mtima achinanamiwa, kulimbana nawo moyo wangu maniwa, mwana wopya Kalindo the DC samatekeseka, ndichokwiya ichichi Malawi yanjenjemera nawo, ndiyanawo chibwana sapanga nawo. Ah, chelani khutu wakufusa nawo, ndege inagwa bwanji kucha kuchikangawa, yankani chindunji, palibe kutawa, mutiuze lero, sitidikira mawa. Ah, timatiwawa anthu 90 pamodzi, tidzaiwana bwanji tikanakhetsa misozi? Kulira kwathu ndi tsoka lanu bwana, nanunso mudzafa la 40 limakwana. Munatiuza ndege nakwera kukongo kosafikirika, munatinamisa choncho kusecho mumadziwa pafupi ndi mudzi pompo, zonse amaona Mulungu anali pompo, bado wake si unowo mutimva kuwawa. Yeah. Akutelo wanawa muganiza zozikweza kapena kuthawa, moyo sukhala malo kaganiza chikangawa, ndiwakili muluzi Kalindo ndiwavuta anawa, ukachita chanseri alipompo akuyalusa mawa, palibe kuthawa, akutelo wanawa mutiuze. Ndiye ndikufunanso ndikuwuzeni Amalawi nonse, maka nkhaniyi ndikufuna nditsindike kupita ku unduna umenewu wa zachitetezo, a Mkhito komanso a Chisale, kunena kuti anthuwa mmene ndakambira kuti akukambirana zopeza amasikini komanso achinyamata ena, kunena kuti mawa akabwerese chisokonezo ku khoti ngati sikukaperekedwa belo ina iliyonse, ndi cholinga chonena kuti ateteze zina zimene ainakewo akuzidziwa. Ndipo ndikufuna mudziwenso kunena kuti kumchinji kuli, kumchinji polisi kuli Superintendent Matambo. Superintendent Matambo wauzidwa kunena kuti akaona magalimoto onse amene inu aboma mwagula chimanga, iyeyi akhale chotengera, azayimbira anyamata akwansundwe matelefoni. Anyamata akansundwe azituluka ndi zikwanje, azituluka ndi futi ndikuyimisa magalimoto amene atenga chimanga. Kuchoka ku Zambia kubwera ku Malawi, chimanga chonsecho azichilanda, chinacho kuchiotcha, chinacho kaya anthu agawana, azipita nacho m'manyumba. Ndi zimene agwirizana, ndiye azigwirisa Superintendent Matambo. Ndiye ndifuna ndikuuze na boma, mupange njira, tsiku limene chimanga chikuchoka ku Zambia, tumizani asilikali kandi apolisi azikachita escort magalimoto amenewa, chifukwa kwakonzedwa chiwembu chimene iMCP akuchikonza chofuna kuti athane nanu chifukwa cha anthu amene mwagwira, anthu amene ali ku khoti, anyamata azikwanje. Ndipo chigawo chakumadzulo kuno, kunyumba kwa Muwanga, kuli mkumano usiku uno kumene kuli azikuluakulu a MCP komanso azikuluakulu a polisi ndi ena amene amatumikira chipani cha MCP kuti akambirane za tsogolo la milandu ya chinyamatawa, chifukwa chonena kuti akuchita mantha, akuchita mantha chifukwa akudziwa zonoti kumene kukupita nkhani, kumene kukupita nkhani, zinthu sizichita bwino. Kumene kukupita nkhani ndikonena kuti nkutheka azikuluakulu ena akhoza kutchulidwa. Ndiye afuna akambirane, aone za tsogolo la milandu yomwe achinyamatawa omwe amawatuma nkumachita zosokoneza. Mwina akapanidwa angaulule mwa ena akuluakulu, ndipo apange bwanji kuti awalimbise mtima achinyamatawa ndi cholinga chonena kuti asaulule. Izi ndi zina ma agenda amene akukakambirana azikuluakuluwa akakakumana. Ndetu kuti manyazi bwa, manyazi bwanji, manyazi bwanji! Ngati mbewu sifelapo, olowena ikondekonde simulima itsamera, anaiwala kuti mwayi susochera tena, mwina sadziwa kuti maloto samerana kunyumba ya mfumu kumangisa alipacheda kumtulitsa pomaesa kuti amu. Aboma, anthu andituma kunena kuti amafuna adziwe mtengo wa fetereza, kuti uja unali 150, uja 180, mtengo wa fetereza umene uja ukhala ndalama zingati? Anthu akunena kuti nthawi yayandikira, yozala, yolima, yokonzekera china china chilichonse, koma sakuziwa mtengo wa fetereza umene uja. Munangowauza mtengo wa makuponi wa 10,000. Kodi 10,000 ndi fetereza wonena kuti aliyense azikagula pa 10,000? Ndi andituma aboma anthu kunena kuti, "Antanyiwa, tifunsireni kuti kodi feterezayi mtengo wake ndi 180 yomweyi kapena aboma atitsitsiranso mtengo?" Uwu ndi uthenga umene ndimafuna ndikupasireni. Komanso ndimafuna ndipite ku Nkhotakota kumeneku kwa Achiperera, Akalungama, Antete, Amphanje, kwa Senior Chief Mwazama, Achiduwe. Kumeneku anthu alembesa, alembesa okhaokha pachibale, alembesa omwalira. Ndiye ndimafuna ndipemphe aboma, ngati ndikotheka bwanji njira imeneyi ingosika tikamabwera mu season inayo, ngati ndikotheka izizi zisiye, chifukwa pafupifupi dera lina lina lililonse, pafupifupi dera lina lililonse, chimene chikuchitika ndi akuti aliyense akudandaula. Boma lina lina lililonse, aliyense akudandaula. Mafumu ndi alangizi apezerapo mwayi, ndi amene akupindula pa project imeneyi. Nde Amalawi ambiri akupempha kunena kuti, "Comrade Ntanyo, tipemphereni kuboma, ngati ndikotheka izizi zizingoyima, angokhazikisa mtengo umodzi wa fetereza wonena kuti aliyense azigula, kandi 20,000 ikhale 20,000, kandi 30,000 ikhale 30,000, chifukwa zikukanika kuti tipange dongosolo, tapase makolo athu amene ali sangakwanise, zikukanika. Ndekuli bwino kuyika pa 20,000, pa 30,000, anthu aziona kuti apanga bwanji, azizikakamiza kukalima ganyu ndi kukagula, chifukwa panopa makoponi aja akupezeka ndi mavenda." Ndipo ndikhala ndikutchula mayina a malo m'madera, mboma kumene kukupangidwa fetereza wa fake. Paja President ananena kuti Akangomva kunena kuti kwakuti kukupangidwa fetereza wa fake, muli pa mavuto. Nde ndibwera ndi mndandanda wa mayina wa anthu amene mukupanga fetereza wa fake, kuti a President ndifuna adziwe, ulendo uno kulibe zachinyengo. Peter Mutharika wanena kuti wabwera mwa mtundu wina, ndefe tifuna timthandize. Tinanena kuti Make Malawi Great Again ikhala ikuteteza President, nde sitilola zopusa, sitilola anthu kuti apange zinthu zosokoneza, kuti amsokoneze President ndi ma program ake. Pomaliza program yanga yakumadzulo, ndili ndi uthenga. Pali activist wina amene akufuna kuyipisa dzina la activist. Activist ameneyi akupanga zolakwika. Sindikufuna kutchula dzina pano, ndizatchula zina akapitiriza, malipoti akabweranso pa zimene akuchita. Anapita ku Mitundu, kumeneko anakamunamiza mzimayi kufuna kugona naye momukakamiza. Anapita ku Nkhata Bay kwawo kwa Ben Longwe, anakamkakamiza mzimayi kuti agone naye. Kumapeto kwake mzimayi anathawa nyumba, nyumba ili yake. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.